ĩmwe itano na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩvo tũkwĩthĩwa tũyosa maũtũmani maku kana maũsũngĩo maku ũtũtavĩtye kana wĩ mwĩanĩe nĩ thooa ũla silikalĩ ĩtheeisye mauta naw'o. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩyaweta kana kethĩwa silikalĩ ndĩthĩnĩkĩa mathooa ma mauta na mĩtũkĩ na kũmatheesya ngalĩko ya kĩũteti ĩla nĩ ngalĩko ya ũlei, nĩkũtongoesya Akenya nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ya mũuo kũthing'ĩĩsya silikalĩ kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo. Aineena ũmbanonĩ wa kĩũteti kĩsionĩ kya Ruiru kaũntĩnĩ ya Kiambu, Gachagua nĩwaweta kana ta atongoi nĩmananengete silikalĩ mawendekethyo ma kũola koti mwingĩ ũla wĩthĩĩtwe ũthoosyanĩ wa mauta, ĩndĩ silikalĩ nĩĩleete kwĩthukĩĩsya. Mwaka mweũ nĩw'o kũtwambĩĩsya maũvoo maitũ. Mũtongoi ũũ wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua aineena na Wanda kĩlĩonĩ mbunge kya Ruiru kaũntĩnĩ ya Kiambu nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwa kwĩthĩwa ayĩkonĩa na viasala wa ũthoosya wa mauta vandũ va kũtetheesya Akenya kũolanga ngalama ya mauta asu, na vala watelemya kũtongoesya ene nthĩ kũtwaĩsya mĩatĩanĩo kũsukumĩsya silikalĩ ĩthukĩĩsye kĩĩo kyoo. Wewe Kasongo, lazima uamue kama utakuwa rais wa Kenya ama utakuwa mfanyibiashara. Kama unataka kuwa mfanyibiashara, uachane na kazi ya urais, uende kazi ya biashara kama wafanyibiashara wengine. Muko tayari tusimamishe Kenya? Mtajitokeza tufunge barabara, tusimamishe kila kitu mpaka Kasongo apunguze bei ya mafuta? Gachagua yĩngĩ nĩwawetaa kana ndongoi sya ũlei ta inaumisye maũtao kwa silikalĩ yĩthĩwe yĩolanga koti mwingĩ ũla wĩthĩĩtwe nthĩnĩ wa ũthoosya wa mauta, ĩndĩ silikalĩ nĩemete kwĩthukĩĩsya. Kuwa na mkutano kama viongozi wa Kenya, tukapatia Kasongo ilani, tukampatia siku 7, tukamwambia Kasongo, umeongeza bei ya mafuta na shilingi 40, na wewe ndio unafanya unakula hiyo pesa. Tukamwambia upunguze mafuta, akapunguza na shilingi 9. Tunakwambia Kasongo, haitoshi, upunguze mafuta na shilingi 40 ama utaona chapta makuni. Harambee! Tumemwambia Kasongo uondoe 16% VAT. Unajifanya mjanja ati unatoa 8%. Nakwambia Kasongo, haitoshi, tunataka utoe 16%. Ndongoi ĩno nĩyawetaa kana silikalĩ nĩemetwe nĩ kũtwaĩsya maũthũkũmi kĩvathũkany'o mayo ta ũiiti mwaĩlu, na vala wathingĩlĩla kana walan'yo wa SHA tovalũkĩtye Akenya. Kavindanĩ kau, aiweta kana ndongoi sya kyama kya ODM nitonya kwĩsa kwĩthĩa kyama kyu kyaminiwe nĩ President William Ruto kethĩwa siyosa matambya ma mĩtũkĩ. Tunapoongea leo, SHA iko na pending claims ya 55 billion. Tunapoongea leo, SHA iko na deni ya mahospitali ya kanisa, faith-based hospitals, 10 billion. SHA iko na deni ya 98 billion. Na within 6 months, sasa imebaki mwezi 5 tangu niongee, hii SHA itaporomoka. Watu ya ODM, mimi napatia nyinyi advice kama Mkenya. Huyu Kasongo hamjui yeye. Uliza mimi. Uliza watu ya mlima. Sisi ndio tunamjua. Huyo mtu amepanga kumaliza chama yenu. Amesema wale wabunge wote ya baba, wale ambaye wako na msimamo ya kutetea Wakenya, wote wafukuzwe. Ametoa pesa, amepatia Raymond Omolo. Ameweka goons ya kufukuza wajumbe wote ya ODM. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Atandĩthya ala mavakaa ngalĩ langi mũsyĩnĩ wa Masakũ, onamo nĩmalasimĩkie kwongela thooa ĩtina wa mauta kwambata. Atandĩthya aa measya kana ngalama nĩsyambatie vanene kumana na ũtũmĩi wa mauta ma petro nthĩnĩ wa masinĩ sya kũvova langi. Matongoew'e nĩ vundi Joshua Mwindi measya kana silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩinyamaasya ene nthĩ kwa kwongela thooa wa mauta kwa kĩwango kya ĩũlũ na kũola kwa kĩwango kĩ nthĩ vyũ. Daniel Mwongela na maũvoo asu. Atandĩthya na ala matoeesye ũtandĩthya woo vaa Ngulokoni Masakũ melesya kana yu mai ndĩi ya kwambatya mathooa kumana na wambatu wa mauta mũthemba wa petro na diesel. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala yu mendaa silikalĩ na atongoi ala matongoesye nthĩ ya Kenya kwĩsya ũndũ meũthĩnĩkĩa ngalama ya mĩkalĩle, mew'ĩte kana ona mĩthũkũmĩle yoo yu yĩthaa yĩna vinya kumana na wambatu wa syĩndũ ila matũmĩaa wĩanĩ ũũ. Mi natumianga petroli kwa kuspray gari. Kwa gari kubwa kama hii, ndio nilikuwa nasema petroli nilikuwa natumia kama 1000 machine, lakini kwa saa hii inanibidi nitumie 1500 kwa hii gari kubwa. Kwa gari dogo kama hii, nilikuwa natumia 700 machine, lakini kwa saa hii inanibidi niongeze 300, nitumie 1000 kuweka mafuta. Ũũ ũko ĩvindanĩ yĩla silikalĩ ĩendee na ũkũlw'a kũia mawendi ma mwene nthĩ mbee na kũanĩsya mawathano ala manenganĩtwe nĩ mũsumbĩ ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve ma kũkĩlya mathayũ ma mwene nthĩ wa nthĩ na kũmwaĩlĩsya mĩkalĩle. Hakuna mtu ambaye sahii hawiki sababu ya mafuta. Wale watu matajiri wanaoiba pesa huko kwengine ndio wanajisikia tu wako sawa, lakini kwa mwananchi yule tunasema wa kawaida, mafuta kuongezeka, wamefanya kuua mwananchi wa kawaida. Sana sana huku ni jua kali, so kutumia mashini ya stima haikuangi sawa sana juu zile tuko nazo karibu ni hizi za petroli. Gari kutoka Mmandu hadi huku Machakos, na gari imepanda sana, sababu si vile tulikuwa tunakuja na hiyo fare. So unapata hiyo pia inaniathiri kibiashara. Kukuja town huwa natumia 100 na kurudi nyumbani 100. Nimeathirika vibaya sana, sababu sasa imepanda ikakuwa 150, 150. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Ngulokoni, kauntinĩ ya Masakũ. Ta nzĩa ĩmwe ya kũolela ene nthĩ mũio wa mathooa ma mauta, mũnini wa President Kithure Kindiki asya kana silikalĩ nĩyolile koti wa mauta kuma, kana VAT kuma kĩlungu kya 16 ĩũlũ wa 100 nginya kĩlungu kya 8 ĩũlũ wa 100. Kindiki asya kana kĩsanga kĩĩ kya mauta nĩ kya nthĩ yonthe na ti Kenya yoka. Aiweta nzĩa yoka ya kũsiĩĩa kĩĩ ti maandamano, ĩndĩ nĩ kwĩsĩla mĩtalatala. Susan Kavili na maũvoo asu. Fire, si fire. Aineena ndambũkanĩ ya maendeeo kĩsionĩ kya Mugocho, kaunti ya Baringo, mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki nĩwawetaa kana silikalĩ nĩendee kwĩka kĩla kĩtonyekana kũtumany'a thooa wa mauta kwĩsĩla mĩao. Serikali imechukua hatua tayari na itachukua hatua zingine katika siku ambazo zinakuja. Already tumeanza kuona mabadiliko, kwa sababu vile mafuta ilipanda, kitu ya kwanza rais ameamrisha siku mbili zilizopita ni kuondolewa ama kuteremshwa kwa ile ushuru ambayo tulikuwa tunaokota ya kufanya maendeleo. Tukasema maendeleo isubiri kidogo, hiyo ushuru rais akasema iteremuke kutoka 16% ikuje 8%. Na bado watu wanasema hapa ng'e, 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 bado iko hatua zingine jikoni ya kuteremsha. Ile ilikuwa imetangazwa sijui 206, sasa imefika 197. Na bado iko hatua zingine tunachukua hapa mbele, tutadhibiti hiyo bei irudi mahali ilikuwa, ndio wananchi wasiumie maneno ya uchumi. Kindiki nĩwavũthĩĩsya mũvango wa Kenya kũtwaĩsya mĩatĩanĩo nũndũ wa kwambata kwa thooa wa mauta. Aiweta kana maandamano ti ũsũngĩo wa kũtũa. Aimenda ene nthĩ meketĩkĩle kũkengwa nĩ atongoi. The solution of the hike in the fuel prices of the world is not in demonstrations. Even if you demonstrate, that price cannot change. The solution is in policy interventions by the government of Kenya to make the prices stable and reasonable for the people of Kenya. Badala watu wenye wako na kichwa mzuri, wenye wako na kichwa timamu, wakubaliana ya kwamba there's a global problem na Strait of Hormuz imefungwa, wanasema rais na fireman wameongeza bei ya mafuta. Wewe nikuulize, wewe nikuulize, wewe wa Munyoro na hii watu yako, si wewe juu wewe ni mwanaume na wewe ni msema kweli, si uchukue rungu na panga uende Strait of Hormuz, ufungulie mameli, ilete mafuta, tuache kuwa tunahangaika hapa mambo ya mafuta, na unajua penye imefungwa. Maũndũnĩ ma ũteti, Kindiki nĩwavũthĩĩsya ndongoi sya ũlei aiweta kana mo ta wa silikalĩ mena ũtw'ĩka wa kĩũteti, na kwa oyu makwetye kũthũkũma mwene nthĩ na maendeeo ala mekĩte nĩmo makaneena ũnyuvaninĩ wa mwaka twendete. Msitu distract, tuko busy. We are very busy. Tunataka tuandike men at work. Siku ya siasa inakuja next year. Tukutane hapo mbele, my friend. Kila mtu akuje na rekodi yake. Akifika hapa Emening, aseme siku ile alikuwa na kiti kubwa kama hii ya fireman, aliletea watu ya Mogotio nini? Hao watu wadogo wametukuta kwa siasa, wametuacha kwa siasa. Alafu wanaturingia hapa, mtu anazunguka tu mahali moja hapo, anapiga kelele, sijui nini. Mambo ya siasa, sisi ndio mafundi. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaendeea na kũumanĩa syĩko sya amwe ma atongoi kũete mbũlĩli mbũmbanonĩ sya kĩsiasa kana kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ayumanĩa kĩla ũkũweta ta mbũlĩli navithũkĩie na kũng'ea atalii kĩsionĩ kĩmwe kya kũkusĩĩsya atalii kauntinĩ ya Masakũ aiweta nĩ mũisyo kwĩ ũseseei. Aineena mathikonĩ amwe kĩsionĩ kya Ĩthekethinĩ, Wavinya nĩwaweta kana ti ũseo atongoi kũtũmĩa syana syene naĩ, o na ĩngĩ kũtũmĩka kũu mĩtandaonĩ kwa mawendi moo ma kĩũteti. Ndeto syake syĩĩkĩwa vinya nĩ Bishop wa Diocese ya Masakũ, Norman Kĩng'oo, aiweta nĩ mũisyo wa mũuo wa nthĩ ya Kenya. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko kũya Yatta, kaunti ya Masakũ, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwenda atongoi maeke kũtũmĩa amũika kwĩyĩuna mo ene, na vala wamatũla mũtĩ kwa kũtũmĩa amũika kũlua nduuthĩ, kĩndũ kĩla waweta ta kĩendee kũete kĩũũyũ va nthĩ ya Kenya. Kuna watu wanatumia vijana vibaya. Juzi nimeona vijana wamebebwa kutoka Kayole na Chokaa, wakaletwa hapa Machakos kuja kufanya demonstration. Walipomaliza kufanya demonstration yao hapa Machakos, wakaenda hapa Chamwino, wakaanza kuibia wazungu. Hao watu wanaleta watu nje kukuja kuharibu kaunti yetu ya Machakos. Hiyo hatutakubali. Ngavana Wavinya nĩwatũla mũtĩ mbũlĩli ila inavithũkĩie atalii syumwa mbũthũ mbĩtũku kĩsionĩ kya Kyamwilũ Masakũ, na kũete ũkũno kwa amũika ala mathũkũmĩaa kĩsionĩ kĩu, aimenda atongoi kũkonia amũika maũndũnĩ ala matonya kũmokĩlya kĩũkwati. Sasa hao wanaleta hao goons, wanakuja kuharibia vijana wangu wa hapa Kyamwilũ. Wazungu wakaibiwa, hao vijana wakashikwa, walipoangaliwa ni vijana wa wapi, wakakutwa ni vijana wa Nairobi Chokaa. Saa hii wanafanya watoto wangu waonekane kama ni wezi. Ũneeni wa Ngavana Wavinya nĩwakwatwa mbau nĩ Bishop wa Katoleki Diocese ya Masakũ, Reverend Bishop Kĩng'oo, aiweta syĩko ithi sya amũika kũtũmĩwa kũlua nduuthĩ ta mũisyo mũnene kwa nthĩ ya Kenya. We are not violent as a community. We are known for peace. Let's keep the peace. It is those who are bringing chaos and fights, I think we condemn you. That is the wrong thing to do. We shouldn't have violence. Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Robert Mũtukũ. Mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi kuma kũya kauntinĩ ya Makueni, Doctor Maurice Wambua, kana nĩwathuthya atongoi kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkĩa mawalany'o me mwanya kwĩkĩĩthya kana amũika nĩmakwata mawĩa. Aiweta kana ĩmwe ya mĩtuo ya kũkomboa mbũlĩli ũtetinĩ yĩthĩwa yĩ laisi kumana na amũika aingĩ kwĩthĩwa mate mawĩanĩ na mate umo wa ũkwati ĩtina wa mo kũmina masukulu. Aineena kĩwanzanĩ kya ndeke kya JKIA ĩtina wa kũtetheesya amũika kenda na alimũ atatũ kũkwata mawĩa nthĩ sya nza, Doctor Wambua nĩwaweta kũseũvw'a kwa mawĩa mbee wa milioni 4 vaa nthĩ ya Kenya kwĩtetheesya kũmokĩlya kĩũkwati, kũthyũũka kwa mbesa ũkwatinĩ wa nthĩ ya Kenya na ũkwati wa Kenya kwĩana kwa vanene. Mũlei Mũlinge na livoti ĩsu. Aisyokelela mũtuo ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩwa vaa Kenya mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtu wa ateti kũtũmĩa mbũlĩli kũendeesya ũteti woo. Doctor Maurice Wambua nũkonany'a kĩna namba nene ya mũika ĩla ĩthĩĩtwe ĩimina masukulu na kũkosa mawĩa na kũtw'ĩka laisi kwamo kũkusĩĩw'a kĩkonĩ kĩu. Ĩvinda nĩ ĩviku yu, na ĩvinda nĩ ĩvĩtũke nĩ wakati ĩla andũ manatũmĩaa na atongoi manatũmĩaa ana youth, ana rika kwa kũmakomboa, makaenda kũkita kaũnĩ, makaenda kũna syĩndũ sya siasa, makaenda kũna kelele, makaenda ũkethĩa kũndũ kũla kwĩ syĩndũ syonthe ila nthũku nĩsyo makakomboa maĩka. Yu twenda kwĩka kũnenga youth kĩndũ meaningful. Kĩu kĩtumi wonaa saa ingĩ ndiĩnosya nga make sure ana youth ala matonya kũkwata wĩa nĩmakwata wĩa kũlingana na qualifications syoo. Kwĩanana na livoti ya mũvea wa kwĩka ũtalo wa ene nthĩ va nthĩ ya Kenya wa Kenya National Bureau of Statistics, KNBS, ya mwaka wa 2019, nĩ kana maini va amũika milioni 4 nĩmo mataĩ mawĩanĩ kũvikĩa mũthyanĩ wa mwaka ũsu, namba ĩla yĩthĩĩtwe yongeleka kĩla mwaka. kumana na moke kũmina masukulu, ĩtambya ĩla ũweta kana kwĩtha yothothete kĩ. Nenda ũthuthya andũ ma mũika vala vonthe maĩ, maeke ũtegemea na mbesa imeũnengwa, silingi 100, silingi 200, tokens ii matũmĩwa sya bundles nĩ anasiasa, maeka na syĩndũ isu, ũsu ti wĩa, na isu isu twĩka professional. Nĩkwĩthĩwa andũ aingĩ oyu nĩmatw'ĩkĩte indoctrinated, kana mĩtũ, na makakwatwa nĩ kasumba, na makakwatwa nĩ ũkethĩa mũndũ ũsu nĩ ta radicalized. Ũkethĩa wesũanĩa ũvoo, etũmĩwa mbando ya 200 saa syana, etũmĩwa mbando ya 500 saa syana, alike mitandaoni. Isu isa kwĩthĩa nĩ wĩa. Tũnengei ana youth wĩa ũla ũtonya matethya, na ũla ũtonya kwĩthĩa matonya kwĩthĩa na mĩsyĩ yoo in future, mĩsyĩ mĩseo. Otherwise, imwana isiendete nĩsiendeea mĩseo. Na ndithukũlya asyai ala me vandũ onthe maeke imwana ithũkũme, ithũkũme, ithũkũme. Ona ethĩwa syĩthũkũma vaa Kenya, syakwata wĩa Kenya nĩ sawa, syakwata wĩa nthĩ sya nza nĩ sawa. Vaingwa vandũ mũndũ wonthe ũtathũkũma, na vaingwa vandũ tena ndunia ĩsu nĩyavingũkie. Kyu kĩtumi kwona vaa vena ndeke singĩvĩte. Ona ũkasisya vaa, syana ila syũkĩte vaa siendete tofauti mawĩanĩ kũndũ kũngĩ, siendete masomonĩ kũndũ kũngĩ, nĩ syana mbingĩ mũno. Kwoou andũ onthe maĩle ũthuthya syana syoo, nĩ kana wĩthĩe nĩsyathi wĩanĩ. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. We wĩ mwĩanĩe nĩ thooa ũla silikalĩ ĩtheeisye mauta naw'o kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya Mũtongoi TV, silikalĩ vai ũndũ meekie, maĩle kũtheesya kumya petroleum na silingi 30 na diesel na 40, makoka thooa ũla waĩlĩte. Ruto nĩaeke ũthima Kenya akili na kyũma kyake kĩ iko 2027, no nginya we na timu yake menũka, wĩa woo no kũumana. Etawa Sifuna Junior wa Kaiti. Ũngĩ akasya, tũi eanĩe nĩ thooa wa mauta ũla ũnatheeiw'e nĩ silikalĩ, nũndũ ona mauta ma Uganda na Tanzania mesĩlaa vaa Kenya, na thooa wĩ nthĩ mbee wa vaa Kenya. James K Lema kuma Katheka. Ũngĩ akasya, ithyĩ ta ene nthĩ ma Kenya twĩasya aole ĩngĩ mauta na silingi 9 isu ũnaũlile nasyo. Nĩ Manzoni kuma Kalawanĩ. Mũtongoi TV nĩ savalĩ kuma Kavalĩkĩ. Thooa ũsu ti mwanu atheeangye. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, nasema hivi, maisha yamekuwa ngumu sana, tafadhali tunaomba serikali ipunguze mafuta zaidi. Nĩ Kailĩtu kutoka Mbeleto. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV nĩ kamwana ka kaũntĩ kuma Kĩasa Makutano, Machakos. Ekai, ndinetĩkĩlana na thooa wa mauta ũla matheeiw'e naw'o nũndũ kũu no kũkengethya ene nthĩ mekatwaĩĩsye maandamano, lakini maandamano lazima. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ndũkathi vaasa, tũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo, na twaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ, tũkũendeea kũkunĩkĩla maũtũmani maku. Nĩtũsyokete. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanya e kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion Fashion Design and Garment Making, ICT and Secretarial Studies, Business and Business Management, Accounting, Social Work and Community Development, Building Technology, Electrical Engineering, Hairdressing and Beauty Therapy, Catering and Hospitality, Languages ta French, German, Kamba Culture na Kikuyu Culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmbanĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana amwe ma amũika ngwatanĩonĩ ya Mwingĩ Gen Z Revolution nĩmatũla mũtĩ ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza ũtongoinĩ wa President William Ruto kwa kĩla meũweta ta ũtongoi wa ũlũsani na kĩthũi ũte, na kũthi ũte na mĩao na ya katiba ka Kenya. Maineena na vilingi wa maũvoo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, amũika aa matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩsu, George Musyoka, nĩmanengana ngelekany'o ya kwambata kwa mauta na kũvĩtũkĩthw'a kwa kũthoosw'a kwa ianda sya kambuni wa Safaricom ũte na koti, maiweta President atongoetye Kenya na kĩthũi ateũkony'a mwene nthĩ, maiweta kana no nginya evetange ũtongoinĩ ũsakũanĩnĩ mũnene ũkĩte. Osea Kĩmanzi na livoti ĩsu. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa amũika aa ngwatanĩonĩ ya Mwingĩ Gen Z Revolution, George Musyoka, nĩmatũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kĩla meũweta ũtongoesye Kenya kwa ũlũsani na kũtũla mĩao ya katiba, maiweta kana ene nthĩ nĩmanoete kũũmĩĩsya ũtongoi wake yu. Nĩendaa kwasya nĩtũũmĩĩisye na nĩtũvikie vandũ twaemwa nĩ kũũmĩĩsya. Kũvika vu, tũnatũĩe tũkwasya one term, lakini vala vavikiwe yu ĩ one term nĩtonya kũema ũthela, nũndũ Mũsumbĩ Ruto atũtwaĩte ta kĩsululu kya kũya. Nĩtũnoonie mauta moovandw'a na ũtukũ, na andũ maĩ na mbesa. Watwĩaa bottom up, kumbe wamaanishaa kũtũtulumany'a mbesa syonthe syĩtĩke kuma mũvukonĩ syĩtĩke nthĩ. Yu saa ii vai mũndũ wĩna mbesa, nũvandisye mauta, nĩwongelie kĩla kĩndũ kyonthe mbesa, na vai ũndũ tũũtetheka. Syĩndũ ila wĩthĩĩtwe ũkwĩka nĩ kĩnyume na katiba. Nĩtũnoonie ĩyo atongoi ma opposition mendete kotinĩ kũvinga mũswada wa kũta shares sya Safaricom ila 15% mwasya. Nĩmwatee na koti nĩyaũngamisye, lakini wathi woosa inyangarika syaku, akina Kawaya na akina Mutuse na akina Ichung'wa, mwathi mwavĩtũkĩthya mwĩao na mwasya nĩmũũta Safaricom shares. Andũ matesĩ. Twenda kũũtavya Kasongo kana ĩ 2027 nĩtonya ũlea ũvika, nũndũ yu nĩtũkolie ũtumanu. Tũikwenda ngũĩ. O wĩ o vo, amũika aa nĩmamenda atongoi ala me silikalĩnĩ ya Mũsumbĩ William Ruto ĩlembetanĩ ĩĩ ya Ũkamba kũeka kũsesenga ene nthĩ na ũtongoi wa Mũsumbĩ, maiweta kana vai kĩndũ silikalĩ ĩtethetye mwene nthĩ wayo nakyo. Na woona wathi vaya State House weevũĩwa lĩu wĩna mauta mengĩ kĩlomba, ũya ũũvũna ndũkatwetee mbũni syaku. Enda State House waye kĩla ũnengiwe wĩ weka, na ũkweka kũka ũtũkengethasya ũtwĩa silikalĩ nĩ nzeo. Vai kĩndũ silikalĩ ĩtũtethasya nakyo. Kĩla ũnengiwe ya, na ũkweka ũtũkengethya. Wethĩa no mbesa mũng'eie, mwatũng'ea nũndũ nithyĩ mũng'eete ta ene nthĩ. Ete mbesa twĩ, ĩndĩ twĩsĩ vala tũkakũna kura. Kwoou atongoi aa ma Ũkambanĩ mwinĩe ũthi State House mũũkengwa na handouts, mũnengwe tũsilingi twĩlĩ tũtatũ, mũikengethw'a, mũtindaa mũilyĩ nthĩ State House mũkwonaa ta mwendiwe mũno nĩ Ruto. Mwaĩle kwĩthĩa mwĩsĩ kana Ruto nĩ mũkora, na inyw'ĩ mwĩsomethw'a ũkora, na ũkora ũsu tũiũwĩtĩkĩla vaa Ũkambanĩ. Atongoi ma Ũkambanĩ ala mwendaa kũtinda na Ruto mwinĩte, mũkwasya two term. Kũũ Ũkambanĩ, twasyaa nĩ one term. Na vai ngũĩ, 2027 nĩyũkĩte na tũmwĩsĩlĩtye o ĩimanĩ yĩu mũnesĩile. Kavindanĩ kau, maikũlya amũika ĩlembetanĩ ĩĩ ya Ũkamba kũeka kũtũmĩka nĩ ateti ma silikalĩ kumanga Kalonzo. Amũika aa maithingĩlĩĩla kana Kalonzo nĩwe mũtongoi weka wa mbaĩ ya Mũkamba, na vaĩsa kwoneka ũngĩ take ĩlembetanĩ ĩĩ. Mũikatũmĩke naĩ na anasiasa mawũnu. Ũthi ũkũĩvwa mbesa silingi 200, ũthi ũkongame umange mũtongoi we wĩvũnĩtye, naku ndwĩ na kĩndũ, wĩambya nzoka ta mwithi. Nĩenda ũmũlilikany'a kana vaa Ũkambanĩ tũi na ngũĩ ya mũika, na twĩthĩĩtwe focused na twĩ na mũsimamo. Kwoou wakengethw'a na tũvesa tũnini ũthi ũkaumange atongoi maku, ndũkoke kũũ twĩ, na ithyĩ nĩtũkũdisown ta mũika. Nũndũ ithyĩ twĩ focused na twaĩtye amũika onthe ma Kenya na vaa Ũkambanĩ twaĩtye nĩ one term. Kwoou story sya kũthi kumanga atongoi maitũ, kwasya ndisĩ Kalonzo anga nde kyaũ, wendaa kwĩke ata kana wendaa kwake nyũmba kwaku mũsyĩ nĩ kana ũmanye nĩwathũkũmie. Story isu mũtũtavya kũũ mũthi nĩkwĩthĩa nĩwĩviwe tũvesa tũnini ũkwambĩĩa ũthi ũkumanga na kũũ twangĩsya nzaĩko. Sisi hapana tambua. Ta vaa Mwingĩ sana sana na amũika ma Ũkambanĩ twaisye nĩ one term. Na Kalonzo nĩwe mũtongoi wa Ũkamba. Twĩnesa ũkwata ũngĩ. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Komitii ya mbunge maũndũnĩ makonetye maũnyungunyĩsyo ma mwene nthĩ kwĩ ũmũnthĩ nĩyatambũka Mũtha Kitui South kwĩthukĩĩsya ene nthĩ kũkũnya ngusanĩsyo sya kĩtheka ila ikonetye mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ KWS. Ene nthĩ measya kana mbee wa eka 700 sya kĩtheka kya Ng'ũndũ ta kyoosiwe kwa nzĩa ite kũeleka nĩ KWS. Komitii ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo ũla ĩngĩ nĩ mũmbunge wa Kitui West Edith Nyenze nĩmaĩkĩĩthya ene nthĩ kana maũnyungunyĩsyo moo nĩmekwĩthĩwa maithukĩĩsw'a mbungenĩ na kũneenanĩw'a. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Kitui. Komitii ya maũndũ ma petition mbungenĩ nene kwĩ ũmũnthĩ nĩmavika Mũtha Kitui kya ĩtheo kwĩthukĩĩsya maũnyungunyĩsyo ma ene nthĩ kũkony'a kĩtheka kĩla maweta ta kyosetwe nĩ mũvĩa wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa KWS, na meeka petition mbungenĩ nene meiweta kana eka sya kĩtheka kya KWS nĩ 1,100 na nĩmosewe eka syoo 700. Ninashika hapa, ninashika hapa, nipatie ploti ya 1979 na haionyeshi ekari. Wamesema waliweka reserve, lakini sisi tunajua ni 1133 square kilometers ile yao. Sio 1833. Hizo ni game reserve ama ni namba 16, iko 1133 square kilometers, not 1833. Komitii ĩno ĩla ĩkwatiwe nĩ mwene kĩvĩla na ĩngĩ mũyumbe wa Kitui West Edith Nyenze, ene nthĩ nĩmaweta kana nĩmakuwa kĩthekanĩ kĩĩ na kĩthĩtwe kĩitũmĩka kũĩthĩsya ngamĩle na kwenda kĩtũngwe kwoo. Wako na shida, wamelia hiyo miaka yote ambayo wameambiwa. Leo tunataka kushukuru Mungu, maana hii timu mmekuja hapa Mutha, mkuje kupanguza watu wa Mutha machozi ambao wamelia kwa muda mrefu. Tunajua mkitoka hapa, hata kama mtatuambia, maana hawa watu wote baba zao walikuwa wanaishi katika hiyo mashamba. KWS shamba yao ni kama vile umeelezwa. Hadi block ya Kitui South ya KWS ilikuwa namba 53, ambayo ilibomoa 1954, na it was 1133 square kilometer. Atongoi kuma kĩsionĩ kĩĩ matongoew'e nĩ mũyumbe wa Kitui kya ĩtheo Rachel Nyamai, MCA wa Mutha Dominic Mwamisi nĩmaoneka kũũngana na ene nthĩ na kwenda komitii ĩtũnge kĩtheka kĩu kũla kwĩ ene nthĩ. Sasa nataka kuuliza serikali yetu ya kaunti, mwende mlale, mfikirie na mjiulize kwa nini mnaegemea upande wa legal notice of 1978. Ni kitu gani? Ni total, kwanza ni mlaoni. Ni kitu gani kabisa inaweza kufanya serikali yetu ya kaunti iegemee upande wa legal notice, ikatae the law of 2013 ambayo inasema shamba ni ya wananchi ambao wako hapa? Wakati walikaa pale na jiji wa KWS wakaamua kuja kuweka mpaka, na nikapigiwa na CEO Kadenge, nilimwambia kwanza twende tufanye public participation, akaniambia itaenda hivyo. Ilienda ama haikuenda? Kĩtheka kĩĩ nĩ kya silikalĩ wa kaunti ya Kitui, vala kwĩna na documents sya silikalĩ ya kaunti ya Kitui ila syasomwa nĩ mũnini wa gavana Augustus Wambua kana nĩwaweta kana eka isu 1,800 nĩ sya kĩtheka kya kũsũvĩa mĩtitũ, vala namo ene nthĩ maoneka meiweta kana eka sya KWS nĩ 1,100, na kĩĩ kyeetwa ũvĩtũkanu. The size of the game reserve kenda tũkwatĩanĩe tũthi nesa pole pole, na tũikwasya mũndũ aoneka kana ekwata. According to the provisions of the South Game, that legal gazette, the size of South Kitui National Reserve is 1,833 square kilometers. And it is provided in the body plan number 216/41 under the legal notice number 186 of September 1979. Nyanza na komiti yake nĩwamekĩthĩsye ene nthĩ kana nĩmeũkwata maũsũngĩo ĩtina wa kwĩka ũneenany'a na kwĩthukĩĩsya kĩla ngalĩko mbungenĩ na kumya ũtw'ĩo wa kũmantha ũsũngĩo wa kũtũa. Nĩmwĩa nenyu, mũikaosei the law into your hands. Nĩmũkũmĩĩsya, ũmĩĩsyai, nĩ kenda tũmanye mbunge, na tũkũkomwete mũndũ ndakoanzĩe, ndĩkanzĩe kwĩw'aĩ, ta kĩtheka, 700 square kilometers, ta kĩ up for grabs. Aka tũkew'a andũ mauma kũasa makoka malikĩte, malikĩte. Kwoou kũvika vu nĩmũsũvĩa vala mũndũ wĩ asũvĩe. Mwana mũndũ ũngĩ nĩmũtavany'e kwa chifu ndakalike. Ĩtwĩ na ũmĩĩsyo mpaka maũndũ asu twĩtũseũvye mbunge na tũkamũtũngĩa ũsũngĩo. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Silikalĩ nĩyambĩĩsye nzika ĩyo sya kũtũngĩĩa mĩtĩ ĩla yĩthaa ũtee wa ũkanga kana mangrove, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ĩseso ya ũvandi wa mĩtĩ ĩendeeye, nĩ kana kwĩanĩsya watho wa President William Ruto wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 twĩvika mwaka wa 2032. Aineena ĩsesonĩ ya ũvandi wa mĩtĩ kũya Miritini nĩ kauntinĩ ya Mombasa, mũandĩki mũvĩanĩ wa ũsũvĩi wa nyamũ sya kĩthekanĩ John Chumo easya kana mĩtĩ ya mangrove yĩ vata na mũno umyanĩ wa nzeve ya oxygen na kwosa carbon kwa wingĩ. Angelina Mose nũkũelesya. Neenea ngalĩko sya Miritini kavindanĩ kala methĩwa maivanda mĩtĩ ya ũkanganĩ kana mangrove, mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ kauntinĩ sya Kĩsũanĩ John Chumo nĩwaweta kana mũvango ũũ ũvanĩte kwongela na kwaĩlya itheka vaa nthĩ ya Kenya kwa kĩlungu kya 10 ĩũlũ wa ĩana katĩ wa kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa ĩana na kĩla kĩtĩkĩlĩtw'e kĩ-katiba. We are currently aware that the forest cover is below the 10%, which is required by the law or the Constitution of Kenya. And in the next 10 years from since 2022, by the year 2032, we should be able to have planted over 15 billion trees that will be able to bring about 30% of our forest cover in the country. Nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya oyu mĩtũkĩ, mũvango ũũ ũvanĩte kũĩkĩĩthya kana mĩtĩ ya ũkanganĩ kana mangrove 10,000 ngalĩko sya Miritini nĩyavandwa, ĩseso yĩla yĩvanĩte kũendeea isionĩ ingĩ kauntinĩ sya Kĩsũanĩ. The reason why we talk about mangrove protection and restoration is because mangrove plays a major role in terms of habitat, ecosystem, this ecosystem, because for one, we are aware that most of these mangrove are found along. So we have one of our partners today, the State Department of Wildlife, who have come up in hand to help us deal with these degraded areas. We have more other partners who have also come in to help us, and we are calling upon more of them to come so that we'll conserve this area. We'll have the benefits of this because mangroves are believed to sequestrate carbon four times more than the terrestrial forest. Kavindanĩ kau, makundi ma kũsũvĩa mĩtĩ ĩĩ ya ũkanganĩ isionĩ nĩmaelesya kana nĩmakũendeea kũthũkũma me mũamba na ene ianda kĩvathũkany'o nĩ kana kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kwĩyũkĩlya kĩũkwati kwĩsĩla mĩlati ta ĩĩ. Hii misitu kwa kulinda kama kuna yeyote yule ambaye anaingia hapa bila kibali ya kukata. Kwa hivi sasa hairuhusiwi kabisa Mombasa kukata mikoko. Hivyo kama kuna yeyote yule anayejihusisha na ukataji wa kimagendo, sisi hukabiliana naye kwa kumzuia na kupigia chief, kupigia Kenya Forest Service Rangers simu. Mnaona hata kuna kambi yao hapa, ili waweze kuja kwa haraka na tunawashika, wanapelekwa kotini kulingana na sheria. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. We wĩ mwĩanĩe nĩ thooa ũla silikalĩ ĩtheeisye mauta naw'o kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ũmwe akasya, tũyĩ ĩanĩe na thooa ũsu wa mauta mathee ĩngĩ nĩ Emmanuel kuma kũya Nzaĩkonĩ Kathianĩ nĩ kauntinĩ ya Masakũ. Ũngĩ akasya, Kasongo apunguze bei ya mafuta. Ũngĩ akasya, yee, Ruto no one term. Nĩ Alvin Mutinda kuma Makueni. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũmanyĩthye maũvoo maitũ ala twakũmbanĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Sharon Ndinda no andetheesya kũũnengelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania, nĩkũendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩ na ũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa thanthatũ kũkũsĩwa kwĩthĩwa ũsisivu mũnini masaanĩ ma kĩoko, sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthĩwa nundu masaanĩ ma kĩoko, sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũikwatwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthĩwa mbua nini isionĩ imwe masaanĩ ma kĩoko, sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũikwatwa kwĩthĩwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masaanĩ ma kĩoko, sua masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũikwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 27. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa matu masaanĩ ma kĩoko, sua masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu ũikwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 25 kũvikĩa 32. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.